Canciones de hace 69 años. ¿Recuerdas cuando esta canción dio vida al rock and roll? ¿O cuando esta voz enamoró a una generación? Hace casi 7 décadas, el mundo era otro. Los autos eran obras de arte. La radio era una ventana mágica, y el amor se medía en melodías que se quedaban pegadas al corazón. Hoy vamos a volver a escucharlas, no con los oídos, sino con la memoria, porque en cada una de ellas late algo que todavía nos pertenece. 14. Heartbreak Hotel de Elvis Presley. La música no fue la misma desde aquella noche de 1956, cuando una voz profunda y temblorosa salió por la radio y el mundo escuchó, por primera vez, Heartbreak Hotel. Elvis Presley todavía no era el rey, pero esa canción fue el inicio del mito. Inspirada en una nota de periódico sobre un hombre que se había quitado la vida en un hotel, el tema hablaba de soledad, desesperanza y corazones rotos, y sin embargo, hizo que medio planeta moviera los pies. Era una época en que el rock and roll apenas daba sus primeros pasos, cuando muchos padres lo consideraban una amenaza, y las madres suspiraban por aquel joven de tupé perfecto y movimientos prohibidos. Elvis la grabó en un estudio de Nashville, con una guitarra eléctrica rugiendo como si fuese un alma inquieta. Nadie esperaba que vendiera tanto, pero cuando apareció en las tiendas, los jóvenes corrieron a comprarlo. Dicen que el propio Presley dudaba de que una canción tan triste pudiera ser exitosa. Pero ahí está la ironía. Fue justamente esa tristeza, envuelta en ritmo y actitud, la que lo catapultó a la cima. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Don't Be Cruel de Elvis Presley. Y por si fuera poco, ese mismo año, Elvis Presley volvió a los estudios y nos sorprendió con un tema igual de magnífico, de nombre Don't Be Cruel. Y si Heartbreak Hotel mostraba su lado melancólico, esta fue pura simpatía, una súplica convertida en melodía, un chico rogando a su amada que no sea cruel con su corazón. La canción, escrita por Otis Blackwell, tenía ese toque que solo Elvis podía darle, una voz que parecía deslizarse entre la dulzura y la rebeldía. El ritmo era pegajoso, y sumado a esos coros femeninos que parecían responderle con coquetería, simplemente era una obra de arte. Cuando la interpretó en televisión, vestido con su traje dorado, millones de jóvenes quedaron hechizados. Fue el momento en que Elvis dejó de ser solo un cantante para convertirse en un fenómeno cultural. Un detalle curioso, Don't Be Cruel fue el lado B de Hound Dog, pero el público la adoró tanto que terminó dominando las listas. En las radios, los locutores no sabían cuál poner primero. Elvis había logrado algo que nadie antes, convertir cada lanzamiento en un evento nacional. Deja tu like si te gusta al menos una canción de Elvis. 12. Roll Over Beethoven de Chuck Berry. Y mientras el rey conquistaba al mundo, en otro rincón de América, un hombre de guitarra brillante y sonrisa astuta daba forma a algo aún más salvaje. Chuck Berry no solo tocaba rock and roll, él era el rock and roll. En 1956, su tema Roll Over Beethoven sacudió los cimientos de la música. La canción era una especie de carta abierta a la vieja guardia de la música. Berry mezclaba blues, country y una energía juvenil que era simplemente mágica. La canción no solo fue una celebración del nuevo sonido, también fue un símbolo de rebeldía. En los años 50, hablar así de Beethoven, el símbolo de la música, era directamente una provocación. Pero Berry sabía lo que hacía. Estaba diciendo, en clave musical, que había nacido un nuevo lenguaje y había que darle espacio. Muchos años después,
The Beatles y The Rolling Stones tocarían esa misma canción, como homenaje al hombre que les enseñó a tocar la guitarra con el alma. Chuck Berry era el puente entre dos mundos, el del blues afroamericano y el del rock que conquistaría el planeta. 11. Long Tall Sally, de Little Richard. Pero el mayor mérito de Chuck Berry fue encender la chispa para que otros como Little Richard provocaran el incendio. Su tema Long Tall Sally, lanzado en 1956, fue pura energía, un estallido de alegría y descontrol. La historia cuenta que la canción nació como respuesta a Tutti Frutti, para demostrar que podía ser aún más explosiva, mientras la letra nos hablaba de una mujer alta, Sally, que parece traer de cabeza a todo el vecindario. Pero más allá del mensaje, lo que quedaba grabado era el ritmo endiablado y esa voz que parecía venir del mismísimo fuego. Little Richard era distinto a todos. Aparecía con trajes brillantes, maquillaje y una sonrisa que le daba vida a todo su arte. Muchos lo criticaron, otros lo adoraron, pero nadie pudo ignorarlo. Long Tall Sally fue un éxito inmediato, y su influencia se expandió como pólvora. John Lennon solía decir que, antes de subirse a un escenario, escuchaba esa canción para llenarse de energía. Paul McCartney, por su parte, la cantó en innumerables conciertos como tributo, y no hay mejor muestra de su influencia que esa. 10. Drown in My Own Tears, de Ray Charles. En 1956, el mundo entero empezaba a descubrir una nueva forma de sentir la música. Y allí estaba él, Ray Charles, un hombre que no veía con los ojos, pero que apreciaba el arte mejor que cualquiera. Cuando grabó Drown in My Own Tears, estaba desnudando el alma y rápidamente conectó con nosotros. Su voz se quebraba como si cada palabra le doliera. Esa mezcla de gospel y blues parecía venir directamente del corazón. Fue una de las primeras veces que la música popular se atrevió a llorar en voz alta. Hasta entonces, las canciones de amor eran elegantes, contenidas, pero Ray se atrevió a ir más allá. Detrás del micrófono, había un hombre que había perdido la vista a los 7 años y a su madre a los 15, pero nunca perdió la fe en lo que podía transmitir con su voz. Drown in My Own Tears era su manera de decir, sí, el dolor existe, pero también puede ser bello. 9. Blueberry Hill, de Fats Domino. En esa misma década, el mundo se enamoró de una colina azul. Blueberry Hill ya había sido grabada antes, pero fue Fats Domino quien la volvió inmortal. Con su voz dulce y su sonrisa tranquila, convirtió una melodía sencilla en un himno universal. Domino era distinto a otros artistas del rock de la época. No necesitaba gritar ni hacer escándalo. Su magia estaba en el ritmo pausado y esa manera de cantar que parecía un abrazo. La canción hablaba del amor perdido, de los recuerdos que se quedan en un lugar del alma, pero en la voz de Fats, el dolor se volvía cálido y digerible. Era una invitación a mirar atrás sin rencor. Y mientras sonaba en las radios de todo el país, algo curioso pasaba. El rock dejaba de ser solo música de jóvenes rebeldes. Con Blueberry Hill, también los adultos se dejaban llevar. La escuchaban en los bares, en las casas, en los autos. Todos tarareaban ese coro con una sonrisa melancólica. ¿Cuál es tu canción favorita de esta década? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 8. My Prayer, de The Platters. Si alguna vez te topaste con esta canción en la radio cuando eras joven, sabes que era de esas que tenía el poder de detener el tiempo y hacernos reflexionar, al menos por un par de minutos. My Prayer de The Platters era eso, una melodía atemporal. El grupo ya era conocido por sus armonías suaves y elegantes, pero con esta canción alcanzaron otro nivel. Era como si sus voces flotaran.
Su letra hablaba de amor, pero también de fe, de la esperanza de que el amor pudiera ser eterno, incluso cuando todo lo demás cambiara. Lo más curioso es que My Prayer había sido compuesta décadas antes, en 1939, como una pieza instrumental, pero fueron The Platters quienes le dieron voz y alma. Su interpretación fue tan profunda que se convirtió en uno de los temas más románticos de todos los tiempos. Incluso hoy, escucharla es como volver a ese instante donde el amor parecía una promesa que podía durar para siempre. 7. See You Later, Alligator de Bill Haley, His Comets. Pero a la hora de ir a los salones de baile, necesitabas una canción como esta, que se te metiera en la piel y despertara tus ganas de moverte. See You Later, Alligator de Bill Haley, His Comets, es la muestra de cómo el rock se volvió una fiesta. Aquel tema es la definición de los años 50, energía, rebeldía y diversión. Bill Haley ya había hecho historia con Rock Around the Clock, pero esta canción confirmó que el rock había llegado para quedarse. Este dato es increíble. Aunque la versión más famosa es la de Haley, la canción fue escrita y grabada por un joven llamado Bobby Charles, un chico blanco del sur de Luisiana que amaba la música negra. Esa mezcla de culturas fue justamente lo que hizo del rock algo tan poderoso. Cuando sonaba See You Later, Alligator, los jóvenes sentían que podían ser quienes quisieran. Era un canto a la libertad disfrazado de broma. Y aunque los críticos lo veían como algo pasajero, hoy sabemos que fue una de las piezas que definió el espíritu de una época. 6. Blue Suede Shoes de Carl Perkins. Tenemos que ponernos de pie para hablar de una de las canciones más emblemáticas de la década, Blue Suede Shoes. Carl Perkins, un joven de Tennessee, la escribió después de escuchar a un soldado que le decía en broma: «No pises mis zapatos de gamuza azul». Perkins rió, sin saber que convertiría esa canción en historia de la música. Blue Suede Shoes era una declaración de estilo, de orgullo, de juventud, en una época en que muchos apenas tenían para vivir. La ropa era símbolo de identidad. Aquellos zapatos representaban algo más, el deseo de ser alguien. Carl Perkins grabó el tema en Sun Records, el mismo estudio donde Elvis Presley comenzaba su carrera. Y fue tal el éxito que incluso Elvis decidió grabarla también. Pero el propio Rey reconocía que la versión de Perkins tenía una autenticidad difícil de igualar. Lamentablemente, justo cuando la canción comenzaba a escalar en las listas, Perkins sufrió un grave accidente automovilístico que lo alejó de los escenarios por un tiempo. Sin embargo, su legado ya estaba asegurado. Blue Suede Shoes se convirtió en uno de los pilares del rock. 5. That'll Be the Day de Buddy Holly. Hay canciones que parecen simples, pero esconden dentro de sí el espíritu de toda una generación. Y That'll Be the Day de Buddy Holly es el mejor ejemplo de ello. Grabada por primera vez en 1956 y convertida en éxito al año siguiente, fue la chispa que encendió la leyenda. Buddy no tenía el aspecto típico del rockero de la época. No llevaba trajes brillantes ni peinados exagerados. Con sus gafas redondas y su voz juvenil, parecía más un muchacho de barrio que el líder de una revolución. Pero cuando tomaba la guitarra, nos dejaba en claro que era un verdadero rockstar. Su música sonaba distinta, alegre, libre, honesta. Grabó el tema junto a The Crickets, su banda inseparable, y con ese tema lograron algo que nadie esperaba: llevar el sonido del rock de Texas a todo el planeta. That'll Be the Day no solo llegó al número 1, también cambió la historia de la música. 4. Crazy Arms de Jerry Lee Lewis. Antes de que Jerry Lee Lewis se ganara el apodo de The Killer,
Antes de incendiar pianos y escenarios, hubo una canción que marcó su camino, Crazy Arms. Era su primer sencillo, y aunque no fue un gran éxito comercial, fue el preludio de todo lo que vendría después. Jerry Lee era un joven salvaje de Luisiana que había aprendido a tocar el piano en la iglesia, pero con una pasión que no podía contenerse. Su familia quería que cantara himnos religiosos, pero él haría algo muy distinto. Cuando grabó Crazy Arms en 1956, el rock todavía estaba buscando su identidad. El tema, originalmente un country, se transformó en sus manos en una mezcla explosiva de ritmos que nadie había escuchado antes. Jerry golpeaba las teclas con una intensidad que parecía desafiar a Dios y al diablo al mismo tiempo. Y aunque Crazy Arms no llegó a las listas principales, sirvió para abrirle las puertas de Sun Records, el mismo sello que había lanzado a Elvis Presley, Carl Perkins y Johnny Cash. Ahí fue donde Jerry encontró su destino. Suscríbete al canal si quieres que hagamos un video repasando tu año favorito. 3. Bebop, Alula de Gene Vincent, His Blue Caps. Ese sonido es sinónimo de rebeldía, de alzar la voz ante aquello que nos oprimía. Gene Vincent lanzó Bebop Alula, y de repente, todos los jóvenes nos sentíamos escuchados. La historia detrás de la canción es curiosa. Gene estaba recuperándose de una lesión sufrida en el ejército cuando escribió aquel título extraño, inspirado por el ritmo del lenguaje y el sonido de las sílabas. Era una frase que no decía nada y lo decía todo. El tema comenzó a sonar en las radios, y los jóvenes quedaron fascinados. Vincent cantaba con una voz ronca y sensual, mientras su banda, The Blue Caps, acompañaba con un ritmo que parecía imposible de resistir. Fue uno de los primeros himnos del rockabilly, ese estilo salvaje que mezclaba el country blanco con el blues negro. Gene Vincent se convirtió en un ícono de los primeros años del rock, aunque su carrera se vio marcada por accidentes y tragedias. Pero su estilo, su manera de moverse en el escenario, inspiró a una generación entera. Incluso John Lennon, años después, lo citaría como una de sus mayores influencias. 2. Little Darling de The Diamonds. Y antes de que el rock se ganara su lugar en las radios, las baladas de amor eran parte de nuestro día a día. Pero pocas lograron el encanto, la dulzura y el toque de humor de Little Darling. Grabada por The Diamonds en 1957, fue una mezcla perfecta entre romanticismo y simpatía. No lo sabíamos en aquel entonces, pero la canción no era original de ellos. La había grabado poco antes un grupo llamado The Gladiolas, liderado por Maurice Williams, pero fue la versión de The Diamonds, con su estilo más teatral y su peculiar recitado en medio, la que conquistó al público. Hay algo muy humano en Little Darling. No es una canción perfecta, ni pretende serlo. Tiene ese toque de ingenuidad que la hace entrañable, y por eso ha sobrevivido al paso de los años. Y aunque pasen los años, su encanto sigue intacto. Fue una de esas canciones que recordaban que el amor, a veces, también puede ser divertido. 1. Walking After Midnight de Patsy Cline. Cerramos este recorrido con una voz que simplemente no podíamos dejar afuera. Patsy Cline, Walking After Midnight, fue su carta de presentación al mundo. Una canción de melancolía y deseo que la convirtió en una de las artistas más queridas de su generación. Grabada en 1956, la canción no tuvo un éxito inmediato, pero todo cambió cuando Patsy la interpretó en un programa de televisión. Su voz, profunda y elegante, dejó al público sin aliento. A partir de ahí, Walking After Midnight escaló las listas y se transformó en un clásico. En una época donde las mujeres solían ser retratadas como acompañantes o figuras pasivas, Cline rompió el molde. Cantaba con fuerza,
con decisión, con un sentimiento que abría camino para las que vendrían después, y por eso se ganó un lugar en las radios. Su carrera sería breve pero intensa, truncada por un accidente aéreo en 1963. Aún así, Walking After Midnight sigue siendo su estampa más pura, la de una mujer que transformó el dolor en arte. Y así, llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.